Evet, selam arkadaşlar. Görüyorsunuz. Harika bir tatlı su deredeyim. Suyumuz da harika, şırıl şırıl akıyor. Evet, şimdi demem o ki, yani şu an 2020'nin son günündeyiz. Malumunuzca pandemik bir yıl oldu. Her açıdan buruk bir yıl oldu. Bu videomda yani 2020 yılında balıkla ilgili yaşadığım anılar ama ağırlıklı fotoğraf anıları. Bunları paylaşmak istiyorum, paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Yani biz paylaşmış olalım. Ek olarak tabi yeni yıl için pandemik bir yıl geçti. Zor bir yıl geçti herkes için. Yakınları hastalarının vefat eden oldu. Umarım ki 2021 daha sağlıklı, daha iyi bir yıl olur. Yani en azından bu dünyanın üstündeki kara bulutlar bir nebze kaybolmuş olur. Böyle bir yıl olur. Balıkçılar için de, balıkçı arkadaşlarımız için de sağlıklı, sıhhatli, bol trofeli, güzel avlı. Yani trofe işin şakası, bahanesi de tabii önemli olan. Yani tatlı suysa tatlı su, deniz tuzlu suysa tuzlu su. Gidip orada o ortamı yaşamak, daha sonra balık var yok, o da ikinci bir seçenek. Ortamı yaşamak nasip olur herkese, istedikleri zaman, istediğiniz zamanlarda. Umarım ki yeni bir 2021 şöyle güzel bir yıl olur, güzel bir yıl getirir bize. Evet, ne diyelim, Happy New Year, mutlu yıllar, Konya Balığa. Hadi bakalım, sağlıklı, sıhhatli yeni bir yıl inşallah bizi bekliyordur. Balıklar da güzel balıkçılıklarımız olur. Bu anılarımızı paylaşacak zamanımız olur. Sağlıklı olur.